National lockdown apor hut Difu rong supia hithi armu chepegon eser. Proyek jam ahabar pen Difu arong sopi lonang kacaria osomara tomaphan CEM Tuliram rong hang kerap kepajer. Adu ya hoy along kelangcari duna bangka bedera jok gari motor aning hangalik kaceleng. Kardom pini prime tama birta long pen nilisami Julie Bepi nonar juik tha birtang ton pen. Nona pora hut rada to methang ahem kacedokli babang kenang sot po por hut anta karbiang long rada tum kamat hakrang bena jok Difu rong sopi ahiti along kai ke amata gari motor lapen muni cepegone setsi thekpon long. Lockdown kopi lo lockdown kopi athe siki bipon rada tum chini nelangma kaphere meme e okichung hur lapen ke chiun ke prap naya ke so lake non malom perthe adang kachi thangpluk coronavirus hendo non amat bharat adedalong non an bangsuri isi rap haro hini rap phokebra isian ke so phai nang batang no bangsong bong pen bang thong kepra hini atum apiso so chi otekang se aprandam tang no bonta kaphere ave karbiang longarat Nation lockdown ahut hemalong do et nang jipu hukum pidera pita Difu rong sopia hitialong sanghan ke nama tumpen gari motor da chepe ni mita resya ka hello mate social distance ke donang jia dimta ka chepet si thekpon long tangte kopia pot kopia thesi mathakrang lo karbiang long arat tum kenang soda gari ke cheleng nang jia dim thang bak be ke dam pangtara tuma gari si rong sopia lo along ong munak si theklong Karbiang long arada tum kopi ko sondong kamathalo mate karbiang long arloke coronavirus ake so nang leone putong kamathapon ma mate coronavirus amen penchelem pon thurong ma karbiang long arada tum bonta lapuson mathari rada tum sarkar atum ephane ke rapon somphotsi rada tum da chirap cheto dunang ji Lockdown ese komatne bang phu hem kachi damone det pena kisung atuma phan ke rabdun e hem adung arai komatne atuma kisung dokok kulote ke rap ke long japan kachoning ripon lapen ke rapon ang jita do lasi rabdunik tha kisung ahot kachi rap heno ahok peda ke raplo lapuson do pulote rada tum hong bar jok lot po bangso coronavirus ake sopen kachi pajok bon japan ilitum mate rada tum matha ponra methang hem chi do pon flipsina Bangso virus pen kache songki isibet towar laki hemdo joinang po. News Desk Report Karbiang Long Life Difu. BPL card kabe lapen voting hour sai kabe kiduk par pick arara tuma phan prabjin pen suri isia kerap pajirji pusi Karbiang Long Autonomous Council CEM Tuliram rong hang pen pangdakpon. Corona ke sopen jok nangji lapen apran dam de nangji pu Prime Minister Narendra Modi mathasi kedam tang therepo ni phai ingkoi rapho arni pen ni ingkoi raisia pharman det pi kangker klak a hukum pi dera phi kidok lak arada tum pen danglok ang tan lo kacharli dam lapen kachong dat dam also maratum penang an ke sung chichak nanglo lahaya ke sung pen jok nangji pu matha dunsi tim Karbiang Long asong japo Karbiang Long Autonomous Council CEM Tuliram rong hang ahin pen pini ni troksi ke chok arni an pangrumpet lak troksi kebra isia tangka kerap pajar pontang lo Deputy Kangkir Clark kedamtang theraponi phai inkoraponi India Prime Minister Narendra Modi hin pen pangdak detmen phi pini theraponi phai thongkebra si ke chok arni an ke ni troksi an ke chok lo lasi Karbiang Long Autonomous Council CEM Tuliram rong hang kejat tim Karbiang Long tum matha ponsi Karbiang Long ke doan kiduk kelak partik arara tum sitame ane ompe na joine aprandam nang nedet nangji lapen lason si Karbiang Long angkang prek jam hawar pen Karbiang Long district MP Difu rong su pilong lo nang charli au somar tum sitame komane hem bhara ke do tum do lapuson lo ke charli au somar tum sitame non kisunge boy thek diga pora hud alang li tumta ane ompe na joine aprandam nang nedet nangji pu tim Karbiang Long song japo Tuliram rong hang ke matha jok bini kak CM Banglo la so di malong
Lo kecali somar kadoka we 165 ne do au somara tumhan tangka surini ron bom lo. Oh ni nangli pini non adak Karbeng Termas Council CM tulang orang abang lo long kebang pipam si kebang. Ada brand house kita tumhan lah relief item lah hai nang kiron jenis kebang. Oh nang ligen nap si kebang lo. Ini dong kamu kampen. Ente non nang lidak kebang long eloma pima ke long ibe. Kopi si ke long lo. Tanggas long. Kon lo nang pi ke. Suri ini di. Oke, curig lo. Nang ligen nap si kebang lo. Ini Japrajan pe. Japrajan. Non nang litum dak kebang ke piphan lo. Ini tumdak mane CM sir kirap mane kusang laren ki do tumhan an mane kirap piji palam le hai paisa laan piji pisi mane nitum kirang masuk kansi oh supen lang lok so kar kon thi pen oh ta churo lo pon mai tha nang li ke na pen lo li ke rong khang nang li non la dak ti man si bang lo masih orang beran lo la lockdown ini pen mane penangan kisung dulu mane sang non khang non kadri dulu menjadi masih kani jer potong nang khang ada langsung piji masih ada lah kopi lo piji bukan mane piji bukan chin hai sang lo piji hai kami non bang itu dapat kini proses itu ini lah nang li ke na pen si bang lo oh ni bukulia belum ke masjid kan bukulia belum ke masjid nang li non la dak pi phan si bang lo oh ni lah karjulong tengah lah pun lo je Allah pu akhirnya dengan penjelai sudah semate nanti pen kemang tongkat lapang so sisi salong kadang thang lo tu mantai pini kirap pajuri busong si karjulong masih ni tu lapang so apang si lapang dagan Nepal ik Karbeng long arlo prekja mahavar pen dipuarong supialong lo nang kacharli o somar anam ki pipen ke do ahem lapen hostel ke do o somar atum phanta sanghan kachana mapan ke rap ke nang sot pusi pini bang pharo isi ratrok sekep ke thom o somar atum aphan inod along suri hinia ke rap pipa jarpon lo pusi ke ese don mai phumer jengkropen nang pachini don alama la polo penan dak angtan pen bane Karbeng long dipu pen angtan kecali somar tum penan tum ladak kicu jun bang pasau katora do pu penang ana tum bang nilphan berita nang pilo ampen aja bang ke kaprek tum penta berita nang long lo masih son matha bom masih matha let je kar ahok ya ahok dak bhara hem do lapan hostel lo do tum katora bang ke thepi kangjang lo masih labang so lambang ke CM ke hai tum turam lo hansar pen ching bai lo alang lipan than lo la song song na ke sung to ko lo pumasi alang libang list bang ender no la pen ke do anu mana penaan ba ke un an mang rap lo na to si alang lipan pen kan lo la so teng ben si lista en lo penaan lo la pen non an list nang le teng blo te bang pharuni so se chat an ke dolo Lapusona porhut CM tuliram rong hang kapang dak bona tengke prabjin pen ki do an Karbeng long arat jasamet ki duk parpek BPL card kawe lapen borang over sai kawe arara tumaphan idona long suri isia tangka ke rapa jerji puta pachini pon Diganta teron pen Roshan Hanse Karbeng long live dipu Parukho gera long pendang lok interstate lapen interdistrict along keton kelang mate kelang chari dona bang kabedera jok NH 36 lapen NH 39 atowar gari motor aning hangaling si cheleng phone Corona ke sopena jok apran ke dama phai ke bat bom lapen kangdang bom apor hut bang kapre a district along ke kachepong rai don jiaphan district administration lapen law and order atum amithang aprana phan chumatha thepin pen mithang a district arlo corona ke so ke palut long de jiaphan pura do desang sepen aduya hoi pen chenglok ke lang kapang chingasai deng bom lo Bonta corona ke so kangdang klupchot kali kithi aphai ke bat bom lapen kangdang bom apor hut Karbeng long district administration lapen law and order atum Karbeng long autonomous council ahin pen keton kelang kapang chingchia phan hukum pidera khita kelang pang trebi asonsi khekdun long Lasong thek la ke Karbeng long pen hojai district a hoy NH 36 atowar Parukwa gate pen chenglok prekja maduya hoy long ta keton kelang abang phuatum ang tan ke bang amunit lapen gari motor kelang chari dun jiaphan thangnat awar sai lapen kachisekabi bangso jok ang tan ke bang amunit lapen gari motor anta aning hangaling cheleng phunsi thekdun long Dipupen Diganta Teron Karbeng long live
Hem arlo ka do rep nang jia phan government ahin pen lockdown kapang daga por hu thengpi thengprang kerot kanghu sai ke klem abang ke ington pon pesi kanghu hangjo hang hai si thek pon long Perthea dang pialong ka phere me me ke so coronavirus abor ki jomplop angbong Prime Minister Narendra Modi pen det angkang pialong ni ingkoi raise phan lockdown hukum pipon derapi penang ahawara long lockdown poron kroiloma Labangso lockdown kangkir pon ni ingkoi raise por hemarlo chedopen angtan honga dimbarlong lepu Chief Minister Sarbananda Sonowal penta apong pachini ponlo ni ingkoi raise pharman hemhong thualong donang jipu ke than juno dakalama bonta kalilo Ili tumka chini don serapan ki kroy dona bangsi kape prap nang po. Munit kache damche bang jongsi ki khang pona ve pulote bangso ke so chi un pen munit acham dam etna pusi sarkar rahin pen lockdown pa donang koklo. Sita kroylo ma ili tum ahawara rat. Lockdown kang hap lapu ni troke plengar ni Westkar Benglong Langhem phi hawara long kosona bertalo. Laso puthak kar Benglong life pen government athengno along paklang nang koklo. Central government pen lockdown kaped do bomahut Langhem phi hawar umrani ang namalong inut Langhem phi rong asor rup sing ingti pu abangphu thengpi ke rot kang hu ka choklem pon theklong tong sekot pen ing namrai komasai khia central range hamren along pen dim klong along an kapate bogdam hot thengpi ka chong hu abangphu rup sing ingti aphan klardak alam theka chini ji aphan arjulo labangso kar jolong goi tin thengpi ka chong hu abangphu che than the Ari kache pona sopo arta ki jumal so kachiru charnap kong kape umplup lapusona por hot Karbenglong life pen ing namalongan dunlo. Karbenglong life kapele dampen asopo arikan tum loksi dong so ding kachi thorpon pensi kadjulo. Bonta ing namrai komasai khiatum nopak lapen ke benga korot hai hui long dunlo. Thengpi kang hua bang phu lapen asopo kupu lo ke kat. Labang so mohor nangli tum lang iktha. Hoi. Ui, hoi. Ui. Lapusona saisi lockdown kape do bomahot Langhem phi hawara long therepo ni phai thongkep arni klangponlo. Lapu umrani alang roi parai thengajang thua biri arlo ki rot tang atheng pi abeng kape koicho ang thek longsi adungan kapate bogdam jephan ingnamrai komasai khiatum kedam bomahot bang phliamone ratuma phan achar pen thek longsi pasang dun toilo sita latum katruplo la range officer pen tum wang lo matu taware bengsi chitong lo khala Langhem pia sort di sang hopuni pini amat korot ta ri deng do amani tum arju lo na pen lo bang lo o hem phan nun jong chak kam amat char bang pulo dan ta adim ya pong theli ma pya le mat wang do adim ta nang ya lo mat sport lo ke dak ya thing pi la lo erong pia lo mat kala ke plak bang plak man se ke plak masih ditumbang arjulok lah he theng pi malok pe lang pini ma the ma ma jini ne pu News Desk Report Rongbong Terang Karbenglong Live Hamren Kisunga porahut kerap henlo ahok pera keraba banglo non-dead piadang kangkir klaga porahut ake helo ka charlie pen kedo arada tuma phan kerap kapajir pona tumang bongpen albinos timungtha inuraning kemi abang phulo Penangar ni pen perthea danglong COVID-19 kangdang klobajok penang anatum kisung chichak nanglo Lason se Meghalaya along re Shillong along loka charlie au somaratum sitami ajha ka tum hem ka chedamlong le tum ta dokok penajok kecho ki jon katora pen penang an kisung chichak nanglo Lason porhut Meghalaya along kedo Albinas timung aning ki mepen methangkar bi lokachardi osomara tumaphan ke rapajara bangso ke rapona hot sanghan lapen jangthu lapen kenang sot asonamong sitame pajara khai ke song ke boy hot ke rapdun longke nili ko pailo lapen ke bangjiar ni tame chirapdun bomji pusi Albinas timung pen lamthe chichaktekan alang din ning ke me lapen apora teng pen ke rapdun thekapot non Shillong ke do bomatum aning ching sampen kachuropa jerpon pusi Shillong ke SMI phubarem tedison kram sapen Karbenglong life asa hemalong bertanang pali Tangni pini prime tama berta ki lapon si kang tonik lo domi thak me kadong